yata na malapit na ipanyatag ning Ginoo. Ating tubod makauna, bansad dalanan na, sa syomasikan ka rin sa blang tao. Daratang ya, ing Ginoo.
Mambeda rin kaya kataong pansariling kapagnasan para kaniting misa, iyabetala naman ding makatuki. Ding kaya katamo pong mas sponsors, Ning Torres and family, Agnes Canlas and family, Joseph Lorenzo and family, Jay and Vivian Dimalanta, Federico and Ana Marie Dizon, Michael and Jane Alfaro, Celso and Noemi de la Cruz, Raul and Monette Miranda, Councilor Ludet Sikat, Engineer Diego and Maribel Bukad, Engineer Ronald Nukup, at Ching Lilian Borromeo, Engineer Landrito and Madel Pilaw, and Chris and Rona Gomez. Para po king kapasalamatan dari Edgard and Lourdes Pineda and family, Ryan and Sel Martinez and family, Mon and Cora Ramin and family, Sonia and Des Villanueva and family, Lilian and Ray Antonio and family, Gina Capulong and family, Dina Capulong and family, Baby Capulong and family, Boxer Capulong and family, Borgie Capulong and family, Bajun Capulong and family, Christian Harry Bondok and family, Mirna Nukup and family, Merlinda Yusi and family, Kenneth Carl Malyari and family, Fernan Gary Abaya and family, Joseph Gonzalez and family, Arcel Borja and family, Angelina Liklikan and family, Rodel and Flordeliza Franco and family, Agnes Canlas and family, Mr. and Mrs. Manuel Canlas and family, Dr. Leonarda Manalo and family, Albert Ian and Carl Daris Trinidad, Bondok family, Katu family, Pineda family, Maniti family, Antonio family, Aguas family, Pajipulay and Lazaro family, Barangay Pastoral of Santo Cristo, Mr. and Mrs. Jess Viray and family, Angeles and Reyes family, Mrs. Theodora Briones and family, Celia Huco and family, and Noel Pilaw and family. Para po king healing dari Loida Valencia, Angelina Bonus, Mr. and Mrs. Fernando Jardulin and family. Para po king speedy recovery dari Fernando David Sr., Bernie Mariano, at Clarita Lacanlale. Para po king birthday blessing dari Jordan Ivan Nolasco, Flora Navarro. At para po karing kaladwa dari Domingo Sr., Aurora, Pedro, Maria, Josie, Marikit, Benjamin, Zenaida, Maximo Jr., Loleng, Leopoldo, Maximiano, Marciana, Carlito Sr., Leonardo, Juanita, Marvin, Nora, Victoriano, Ernesto, Estela, Roman, Benefredo, Edgar, Perla, Mary, Anisha, Elizabeth, Jose, June, Ludwig, Nelia, Natividad, Concordia, Orlando Sr., Rolando, at karing ega-naga ng kaladwa, Kim Purgatorio.
Makiabeta mo po kindalit a pamuklat. Bengi kari sabling benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. Bethlehem karinyayan, Mesiyas king lalabangan, pusal ning karalungduman, yatuke ang pamasalan. Bengi kari sablang benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. Ting magpastul ang helpin dalan, talit-taling kapayapan, at syulaman ikakalulwan, Diyos kaya nomang likuran. Bengi kari sablang benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. Nilabas man ning pagmasosyal, Maria Joseng naglayunan, king pusuin ang buklatanan, ban ka rin bibait niyang miyuman. Bengi kari sablang benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. Tahuyat na yang paniman-man, lukot na emo matupan, tahu-tabang makasalanan, kaya na makaluhuran. Bengi kari sablang benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. Pasalamat kaking ipangwan, king kalam ning kaligtasan, Pasko parati ang ganakan, Diyos parati asang purihan. Bengi kari sablang benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. King Bethlehem karinyayan, Mesiyas king lalabangan, pusal ning karalungduman, yatuke ang pamasalan. Bengi kari sablang benging buwan, misteryo ning kayang kebaitan, ing Diyos anak tauyang tatangalan, ing kaligtasan kayang daralan. Kilagyo ng ipa, ampon ng anak, ampon ng Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kakaingan, At kaya ko antimurin. maya pa bengi po, May pabengi po amo. at Merry Christmas. Pasko na.
dintang nepoing pigsa dyan tamo, kilab daring apat Domingong, inaos ang Adbiento, at mas matindi pa niyang rening simbang bengi mga labas, retang siyam abengi. Siyempre, ing tula tamo, yapin ng Diyos, may bait yan ting metong kaya katamo, yung sulu, bang itabi, ing karalanduman ning yato. At batang yan nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tala pa mo at pagsisyan, di nga gawatang kasalanan, at anyaranta pa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Taong mabibiyag king dalundom, o ini daratang ing kekong sulu, busan niyong pasalan at iligtas na kayo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Taong sugatan at mibabayatnan, o ini daratang ing kekong talapagligtas, busan niyong uluan na kayo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Taong emama ko kapanaligan, o ini daratang ing Diyos, anting meto nga anak, banbaywan ako nga. Bustan yung ipagdala na kong kapayapan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Diyos sa ginumi, king pangabait ning kekang yatu, kekabanding oras ning bengi, amaralundom yang yatu, ikeng balayan mo masigasig keng magbante, king panyatang ning mi pangako mong anak, kabang manaya kami, dakayanan mo na keman sana, king tulang ipagkalub ke kami, potanging yatu kumapmune, king kaganapan ning kayang ligaya, ya amabibi at magari kambemu, manggaman king alangangga. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Menakit lang sulong maragul, ding taong linakad king dalumdum. Menoknangan da king karenan amadalumdum, dapot ngeni ing sala saslagya karelangan. Maragul atula ing binyemu karela o Ginu, meging maligaya ing bera king ulimu. Matulala king mayap adepat mo karela, antimo ing tulara, ding tao, neng titipunan da, ing pupulda, oneng pirarakayan da, ing pibandyan, ayasan samda. Uling ing paud king batal da, kekayang leko, at pati ing tambayok karing karelang pago, ika o Ginu, ing sinambut king bansa, amen repusto, at mix samantala, karing kekang memalen. Simbut mula, antimo ing pamanyanbut mo, karing sundalos ning Midian, kanitang milabas a panawon. Ding botas da ring sasagupang kawal, at ing uniformira, reng mengas ng daya, ing api yang tumampus karela. Uling mi bayitya ing anak para kay katamu, ing metong ay anak alalaki, miyabiya kay katamu, at siya ing maging pamuntok tamo, mayawos siyang makapagmulalang talausok, mayupayang Diyos, alanang gangig pa, prinsipining kapayapan. Ing makamal ng upaya, manatiling daragol, king kayaryana, manatili ing kapayapan, manibala bilang kali ng aring David, at manalumpakan ing upaya na, king mayap at matulid, manibat ngeni, ang gana kapilan paman, itingan daptana, ning Ginong mayupaya. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. King benging iti mibaytya, ing kekatang talapagligtas, ikristong ginutamo. Pag
kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. Dalit kayong bayong dalit king Ginu, dalit ka king Ginu o meto yato, dalit kayo king Ginu at puryanye. Bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. Ihayag yu aldo, ing pamagligtas na kekatamo, ing keyang upaya karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tao. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. Bustay niyong tumulaya ing banwa, bustay niyo ing yatu magsayaya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang at tsukeya, bustay niyong ding sablang marangle, at ding sablang tanamanda tumulala, kanita ding sablang dutong ning kekawan, dalit la king tulara. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. Potang datang niya ing Ginu, bang mag-ari king yato, pamahalano ring sablang tao, king alang pamangabiran, at king mitmong katuliran. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. King bengingiti, ibait niya'y kekata, tala pagligtas, ni Kristong ginutamo. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, kang Tito. Pepakilala na ng Diyos, ing kayang grasya, para king ikaligtas ding sablang tao. Ing grasya na, ya ing turo kaya katamo, ban painggulutan tamo ing marawak apami piepie, at ing agyag na ningyato. Uli na niti, mabibiyat tamong biyasang mamigil king sarili, mitmong dangalan at kabanalan busal na ningyato, kabang panenayan tayo itangnuan ayaldo. Itayay ngaldo apakit yang mitmong kaligayan ing Diyos at talapagligtas tamong i Jesu Kristo.
Dinaon na yung sarili na para kaya katamo, ba nakatamong sakipan king sablang karokan, at gawa nakatamong bansang bandi ng sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalan tayo po'y mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagdarara kong may pabalita, amon niya maragulatula karing sablang tao. King benging itimi baitiya, ingke kong talapagligtas, ing Kristong ginutamo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo mantabi ake kayo. At kekang timuri. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya kekaw, O Ginoo. King panahon na ito, inutos ng Emperador Augusto, king magpalistala ring sablang atyu, king sasakupan na ning imperyo ning Roma. Iting minunang pamipalista, merapat siya inyang ikirino, gobernador ning Syria. Inya minuli ing balang metong king sarili ng balen, ban palista. Manibat Nazareth, Galilea, mintay Jose, papunta Bethlehem, Judea. Ing balen abita ng David. Huling iba si Jose king lahi ng David. Maria maging asawa na, kaya bining minuliban palista mo naman. Miyaldone kanita, kabangatilo ka rin, miras ing oras ning pamanganak ng Maria. At bait ning panganay ng anak kalalaki. Binalot ning lampin at kinera ni king metong alalabangan. Huling alang lugal para karela, king pipaglayunan. King sakop na mo rin ing lugalayta, ating mapila na pastul king marangle, lalamayan dalang babantending tupara. Biglayang tepakit karela ing angel ning Ginoo, at linaganap king makapatulog, ing makasilo ng ligaya ning Ginoo. Tibla na lang ing maragula takot, dapat nga na ning anghel karela, eko mitatakutan. Huling pagdalara kayong maya pabalita, amunye maragulatula karing sablang tao. Huling king benging iti, king balen ng David, may bait siya, ingke kayong talapagligtas. I Kristong Ginoo. Ing tanda para ke kayo yayni, manakit kong meto nga bingot, ang makabalot lampin, at makakera king lalabangan. At biglayang mayakit king siping na ning anghel, ing meto nga maragul, at tapok ding anghel banwa. Ngarang pupuri king Diyos, ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at ketisulip kapayapan, karetang taong kayang katulan. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kekaw, O Kristo. 「
Magandang gabi po ulit sa lahat at isang maligayang Pasko sa lahat. No. Merry Christmas po kay Kaingan. At matamlay ko yata. No, parang matamlay ang bawat... Masaya po bang Pasko nyo? Bakit tumanggap kayo ng bonus? Meron pa bang 13-month pay? Baka pinabigay ng bilang ayuda. No? Alam niyo po sa araw na ito, no, kakaiba kasi yung nagdala sa image ng baby Jesus ay mga frontliners, no, yung mga barangay tanod, tsaka nurse. No, sila po yung binalak natin na at napusuan nating magdala sa baby Jesus kasi parang sila ngayon ang nakapront sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Sila ngayon ang nakapront na parang inaalay nila ang kanilang sarili para sa kapakanan ng ating mga kababayan. At yan po yung ating kinagagalak na mayroon tayong mga ganyan na handang ibigay ang kanilang serbisyo. At dapat naman po talagang tayo bilang tao ay damay-damay tayo. Sa sitwasyon na ito, dapat tayong lahat ibahagi ang namang may tutulong para matigil na itong pandemya. After all, tayo po'y nabubuhay sa isang mundo lamang. No? Hindi tayo nag-iisa, kundi sama-sama tayong nabubuhay sa mundong ito. No? Kaya dapat turing natin sa atin ang mundo, ituring natin ang isa't isa bilang kapatid na rin. No? Ang tawag po dyan sa English yata ay owning. Dapat matuto tayong we own the earth, we own one another, na hindi na iba sa isa't isa, na para tunay na magsimula dyan yung pakikiramay. Para pong sa simbahan, ganyan din. No? Hindi ko po alam kung nararamdaman nyo sa parokya ay sama-sama tayo dito. At ito'y hindi sa aming mga pari lamang ang parokya, ang simbahan. Hindi lang para sa mga leaders. Hindi lang sa mga naglilingkod sa simbahan. Kundi ito'y sa ating lahat. No? Kaya dapat ang simbahan pagmalasakitan natin kasi ito'y sa atin. No? Dapat mayroon tayong concern sa ating parokya kasi kabilang tayo rito sa atin ito. No? Mayroon pong isang kwento Sa isang parokya, mayroon pong bagong pasok na tagapaglinis ng kumbento, si Inday. No? So, siya po ang pumalit sa dati, kaya ang papel niya ay linisin ang kumbento ng parokya. Minsan po habang naglilinis siya, mukhang magalang si Inday, pinapagpaalam muna sa pari. No? Habang nandun si Father, sabi niya, ang dumi-dumi po ng kusina ninyo, lininisin ko na po. Sige, Inday, sige, linisin mo na. Tapos maglinis ng kusina, nakita yung sopa. Father, maalikabok ang inyong sopa. Lilinisin ko na rin po yung mga sopa. Sige, sige. Sa tuwing mayroong gagawin si Inday, pinagpapaalam sa pare. Tapos laging sinasabing sa pare, para bagang yung kumbento ay sa pare lamang. Kaya inorient niya si Inday. Inday, sabi niya, alam mo yung kumbento, hindi naman sa akin yan. Yan ay sa ating lahat. No? Yung kusina, hindi sa akin yan. Yan ay sa ating lahat. Dito sa parokya. No? Yung mga sopa, hindi naman personal na sa akin. Sa ating lahat yan. Kaya sa susunod, pag ano mo yan, huwag mo sabihin yung parang sinasabi mong sopa ko. Hindi ko sopa yan. Sa atin yan. Gamitin mo, sopa natin. Yan, ganyan. Yan. Kusina natin. Yan, ganyan. Sige po, Father. Maraming salamat po. No? Sige po, Father. Ito po. Hugasan ko na po yung mga plato natin. Kasi dami, parang marumi yung mga plato. Sige, sige. Minsan po, namasyal yung bishop. No?
At habang kakwentuhan yung parish priest, naglilinis si Inday sa second floor ng kumbento. No, at mukhang natapos niya yung isang linilinis at lininisin niya yung kwarto ng pare. At pumasok na siya. Pero nagpaalam muna sa pare. Sabi niya, Father, sabi niya, lilinisin ko na po ang kwarto natin. Pagpasok niya ganyan, Hi Father, ba't ang gulo-gulo po ng kwarto natin? No. Papalitan ko na po ba yung cobre kama natin? Cobre kama natin. Tsaka po yung mga punda ng unan natin. Papalitan ko na rin po. At nagtinginan yung bishop at saka yung no. Kayo po, no? Kahit sinasabi natin ito'y sa ating lahat. Pagdating sa kwarto ko, sa akin na lang po yun, no? Huwag niyo sabihin sa kwarto natin, no? At baka pagalitan tayo ng bishop, no? Pero alam niyo po, yan ang mensahe ngayong gabi. Ang ipinanganak doon sa Bethlehem ay pinanganak hindi para sa kanyang mga magulang. No? So kung ilang tao lamang, siya pinanganak para sa ating lahat. Siya sa ating lahat. Iyon ang sinasabi ni San Lucas dito. Sa gabing ito, sabi niya, ipinanganak si Kristong Panginoon, no? Ang inyong tagapagligtas. No? Kaya ang Panginoong Jesucristo po ay hindi lang sa ating Katoliko, sa lahat ng tao. No? At alam niyo po, ang maganda rito, ang ginawa ng mahal na Birhen sa pagkasilang ng anak niya, inilagay niya doon sa sabsaban. No? Alam niyo po ba yung sabsaban? Yung sabsaban doon yung parang plato ng mga hayop. Doon nilalagay yung ano bang are? Ano bang tawag sa Tagalog yung are? Aray? Anyway, yun po, no, andun. Dayami, so doon po yung nilalagay. At tignan niyo po kung paano maglarawan si San Lucas. Kasi si San Lucas lang po ang may kwento ng ganito. Wala si San Mateo, si Marcos, tsaka si Juan. Pero si Lucas mayroon. Pero napakaganda po ng larawan na nilagay ang Panginoon sa isang plato ng mga hayop. Para sinasabing ang ipinanganak ay parang isang pagkain. No? Isang pagkain. No? At incidentally po, ang Bethlehem, ang salitang Bethlehem, ito isang bayan sa Judea, ang kahulugan ng Bethlehem ay house of bread. No? Ito'y bahay ng tinapay. At hindi po ba, later on, sasabihin ng Panginoon, siya ang tinapay na bumaba mula sa langit. No? Ang sino mang kakain sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya dito pa lang po, sa kwento ni San Lucas, ay pinapakita niya, tinuturo niya sa atin kung anong magiging buhay nitong bata. Siya isang lingkod. Siya yung mabubuhay, hindi para sa sarili, kundi sa kapakanan ng nakakarami. Kaya ito pong yung kirye po, ito yung ginagamit ko palagi. Madalang kong gamitin yung magpisal ko, King Diyos, sa may paintutu at kaya kay kapatid. No? Mas ginagamit ko po yung second form. Kasi kung minsan ang gaganda ng mga intro bago sabihin yung ginupa kalulo. Halimbawa po ngayon, no? Tingnan nyo, sabi niya, taong mabibiyek ang dalumdum, o ni daratang yingke kong sulu. No? Ang Panginoong Jesucristo po ay nilalarawan din na parang siya'y liwanag na dumating dito sa mundo na punong-puno at nakabalot sa kadiliman. At ang kadiliman po, inilalarawan ng paghihirap, kalungkutan, pigati, kasalanan. No? Na parang ang Panginoon na siyang ilaw, itataboy niya ang kadiliman ng kasalanan, ng pigati, kalungkutan, takot, lahat ng itong negativities. Kaya sabi ko, angkop na angkop ang Paskong ito kasi ngayon para tayo balot na balot sa takot. Ngayon parang malungkot ang marami. Kanina po, tinanong ko kung masaya kayo ngayong Pasko o nag-Merry Christmas ako, pero sabi niya, masaya naman ang Pasko nyo.
Pero hindi naman po nakalitaw sa mukha ninyo eh. No? Parang matamlay. No? Siguro normal lang kasi nga sa nangyayari ngayon. No? No? Kaya ito yung mensahe ng Pasko. Ang Panginoon ay pinanganak sa atin para itaboy ang kadiliman na yan ng kalungkutan, ng takot, lalo na sa pandemya. At naway ang Paskong ito, yan ang gagawin sa atin. Linawanagin muli ang buhay nating medyo bisa nang ma-brown out. Okay. At yung pangalawa po rito, sabi nitong Kyrie, taong sugatan at mibabayatnan, o inidarat ang ingkekong tagapagligtas. Alam niyo po yung sugatan. Ibig sabihin, maraming sugat. Pero yung kwento ng Panginoon, yung buhay niya, wala namang linggas sa sugat. Pero ito pong sugatan na ito tumutukoy hindi sa physical wounds, kundi sa spiritual wounds, sa psychological wounds marahil. No? Kasi po yung mga physical wounds, madali lang mahilom yan ng betadine. Pero yung mga trauma, dahil sa mga pinagdadaanan natin, ang hirap mahilom. No? Halimbawa po, mayroong nanuntok sa'yo at nagkaroon ka ng black eye. Madaling mahilom yung black eye Pero yung galit mo doon sa sumuntok, mahirap gamutin yung ganun. At ito po yung sinasabing sugat na gusto nating hilumin ng Panginoon. Ano man itong mga spiritual at psychological wounds na mayroon tayo ngayon, na bunga ng anumang pinagdaanan natin. Siya na pinanganak para sa atin, ito sanang ang maihatid sa atin. At yung panguli po rito, sabi niya, taong mama ko kapanaligan, Uini daratang ya in Diyos, anting metong anak banbaywan ako ngan. Yung pong, kasi sa panahon pong ito, mayroong mga pwedeng nawalan ng pananalig, tiwala sa Diyos. Mayroong mga nagduda. Kasi nga, bakit pinabayaan ng Diyos ito? Kaya ulit, ito po para sinasabi sa atin ng Panginoon sa Pasko, na siya pinanganak, kung mayroon siyang sana'y magawa sa atin, itong maibalik ang ating pananalig at pananampalataya sa Kanya. Ito ang baguhin niya. Kaya ito po ang Pasko. Ang Pasko ay ang Diyos na ipinanganak bilang isa sa atin. Siya'y nabuhay, hindi para sa sarili, kundi para sa ating lahat. At yan din po ang hamon sa atin ngayon ng Panginoon. Sa ating pong pagkabinyag, alam niyo tayo pinanganak na muli. At sa ating pagkasilang na muli, dapat ang nangyari sa atin tulad ng Panginoon ngayon, dahil nagkaroon tayo ng bagong buhay sa binyag, ang buhay natin ngayon ay hindi buhay para sa sarili, hindi buhay para sa pamilya lamang, kundi buhay na laan sa ating bayan. Isang buhay na makakristo. Kasi po, nung tayo nabinyagan, sinuot natin ang puting damit, simbolo ni Kristo. At parang sinasad nito, simula nung tayo nabinyagan, si Kristo na ang nabubuhay sa ating pagkatao. Yun ang sinasabi ni San Pablo. Sabi ni San Pablo, hindi na akong nabubuhay dito, kundi si Kristo. At sa ating pong lahat, yan din. Sa ating pagkabinyag, dapat yan ang simula ng buhay na ito ay hindi lang buhay na makamundo, kundi buhay na maka-Diyos, buhay na maka-Kristo. At kung buhay na maka-Kristo, mabubuhay tayong tulad ng Panginoon, ibig sabihin tayo mabubuhay para sa kapwa, para sa isa't isa. We also become men and women for others. At sa mga nagdaan pong mga araw, ako'y masaya po kasi sa ating parokya, ang dami pong naglaan ng kanilang oras,
ng kanilang tulong para mas maging maayos ang ating mga simbang gabi. They have become men and women for others. Simula sa mga EMDC na walang humpay pong nagserbisyo sa ating simbang gabi, yung mga altar servers, yung mga choir natin, alam niyo po, nagpa-practice pa yung mga choir natin, yung mga lekkom, lalo na po yung mga aserets. Yung aserets po ay galing sa iba't ibang mga organisasyon. Mayroong mga youth, mayroong mga CWL, mayroong mga KOMI, mayroong pong Legion of Mary, mayroong pang katekista, mayroong pang apostolado ng panalangin. So, iba pang mga volunteers. So, silang lahat po, parang mas naging maliwanag na sa kanila na ang buhay natin bilang Kristiyano ay dapat isang buhay na paglilingkod, buhay laan para sa iba. At yung pong mga media apostolate natin, gigising pa sila ng madaling araw. Pero sidsadde, 9+1 na pagsisimba natin. Salamat sa lahat ng mga naging bahagi nitong simbang gabi. At yung pong mga pulis na tumutulong para reglado po yung pagpasok natin dito, kasama na yung mga barangay tanod. So ito po tayo. Sana kung paano ang Panginoon nga ay ipinanganak para sa atin. Tayong lahat ngayon ay pinanganak sa binyag. Tayo rin ngayon ay mabuhay, hindi para sa sarili lamang, kundi para sa isa't isa. Ika nga po ng kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Kaya tayo rin tulad ng Panginoon, we were born for others. Amen. Ngayon po yung ating ihayag, ating pananampalataya sa Diyos na ipinanganak bilang isa sa atin para ipakita niya kung paanong mabuhay. At ito ang mabuhay na laan ng buhay sa kapwa. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Hesukristo ng anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banal na Espiritu, siklod tamo po. Mibayit kang Santa Mariang Birhen, pwede na pong tumayo. Tumayo na. talakad tamo po. Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mepye. Pepaitas sa banwa, makalukluk wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka ring mabiyang pong menga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king be alananga. Amen. Ing tula, sukat idake. Manalangin tamo king kakatang Ginoong Jesus, baning mayap ng balita, ning kayang panyatang, palablaban o puso, ring sabla. At nga tamang manalangin, Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapyastaning tula, para ka rin sa blatang pamilya, at para ka rin sa blang ayat da ng tamong ditakmumang tula, king aldoyti, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapyastaning tula, para ka rin hanggang anak, para ka rin masaya, karing daranog at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mandatila ka, king kekang balayan. Baning aldongeni, maging metong yang kapyastaning kasalpantayanan,
para karetang makibalo king Ginoo, at para karing epa makibalo keyo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mandatila ka kingkekang balayan. Baning aldonge ni, maging metong yang kapyastaning kapayapan, para karing mesagsag, paulining pamipagkamwa, at para karing bansang mesagsag, paulining gera, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mandatila ka kingkekang balayan. Baning aldonge ni, maging metong yang kapyastaning tula, para karing hanggang komunidad tang Kristiyana, at ban arake tamo, intulang ita, kabang maglakbe tamo king dalaning kapayapan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo mandatila ka kingkekang balayan. Ngeni, adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, metong ka kaya kami. Sopan mo kaming maging lalong kawangis mo. Ban maging tula mo kami, nginit kapilan paman. Amen. Indong Birhen, Karin Belen, Beit na anak ng
kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan saning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligayang ning kayang lagyo, king kakatamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Ginoo, tanggapan mo lareting regalo, kaniting masaya ng kapiestan, ning kay kaming kaligtasan. Kapamilataning pamakisamak miking Diyos sa mi katawan tao, lalo kesa nang maging kawangis na. Amitatayit ka ring biyemiking keka, huling ginuya, manggaman king alangangga. Mantabe ake kayo at kekang timuri yat na yoreng puso yu makayat na noking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli Karapat dapat at matulin, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos king alangangat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. King Aldo iti kakatban mong tularing pusumi, ngeni nga kikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapat ngini mayakit siyang anting metong ke kami. I Kristo ing anak mo bayo peng sablang panahon, dapat ngini mi bayit siya king panahon. Dinatangyaban yang ating sablang bagay king kayang sarili, banibalik king pamisan metong king kabilugan na lelangan. At ay raning ketawan, iba't king pangawade na king kekang kayaryan. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makyabe lang tuk ng babye kapurian keka, at ngaming kakanta. Ginoo, mipuyay manwa, mipuyay yatu, hindi kang ligaya. Hosanna, Hosanna, pinagatas sa taasan. Hosanna, Hosanna, pinagatas sa taasan. Kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami manyalang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya. Pirasin at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kanan niya. Itiing kanakong katawan, amidawon para kay kayo.
Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis, ting kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteya, i Cristo sinublia, i Cristo datang ya, kasih bayu. Inyangin igaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyablinang may biyaning anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapiling biya ating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap ya kilugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepay nawan at maninayang sabling miye, ating sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang angga. Ban kaya ng Maria, imbirhen do ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang mayupayang totoo kagom ning banal na Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Amen, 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 haleluya. Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos, amen, haleluya. Amen, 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 haleluya. Ngayon manalain tang mit mong kapanirigan at lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo kaya katam. Ipamiyat subalwa, misambal ning lagyo mo. Datang ke kami, ing kayanan mo, ipamingtuanin lumo. Kekiting yato at kinmanwa, ipamingtuanin lumo.
Pagkabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bahan king kasaupan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, ang kaya kaming talapangabos. Uling kekoring ko, yaya, ating kayumayan, ating ligaya, magkaman, O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang laban mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At keko ang timurin. May kakapatatangan po, masyatangin po pugayang kapayapan, manibatan king puso tamo. Kapayapan king padametong kaya kayo po. Please. Kapayapan, kapayapan. Portero ning Diyos sa ila, lako, king kasalanan ni yato. Pagkaluluan mo kami. Portero ning Diyos sa ila, lako, king kasalanan ni yato. Pagkaluluan mo kami. Portero ning Diyos amila, lako, king kasalanan ni yato. Ibiemo ke kami ing kapayapan, ibiemo mi kapayapan. Ibiemo ke kami ing kapayapan, ibiemo mi kapayapan. Ngayon, kordero ng Diyos, similalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayawis king apunan ng kordero. Ginu, Ginu, ako eg matampang tanggap kaya keko. ka. Dapat Kas agkas may may angano angano mo, mo, kumayap na ako.
Biglayang pepakit, biglayang pepakiting ang heling itu. Kayo tatakot, masayang balita. Ibalik niya heling-denging talapagligtas. O Diyos, lubusan niyo, Diyos, ang kayapin. King Busalmi manatili kayapin. Taramong tatamu, kalingking Bethlehem, manakit tamuing sablang na palyari. Maria at Jose, bingot magkakera, makakulis tiklupa na lukot ning Diyos. O Diyos, lubusan niyo, Diyos, ang kayapin. King Busalmi manatili kayapin. Karin pong kaya beming sisimba king live streaming. Si Claude tamo po, ban pangadyan ing dapat ay spiritual ning pamakinabang. Itangan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko'y tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Emusane paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata. O Diyos ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka, ing kampilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, apepasakit na at mekamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ingan tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan.
ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi Loretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loretang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alang-anggang kapaynawan, detang mayango na pie. Pagkala mo kaya kami ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang at syuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibi ang pong mag-ari kambe mo, king kametungan ning banal ay Espiritu. Diyos, manggaman king alananga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi kaya ko, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Virhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Cassia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, magsaya kami king pangabait ning kaya kaming talapagligtas. Lubos kaya sanang makapakirake king biyena, kapamila taning pami biyebye makayagpang king truna. Itiyadon mi king lagyo na namang Jesus sa ginumi. Idagdag ko lang naman po pala, hindi na ako kabanggit, then pong meto mo namang kasakasawag tamo kaniting simbang bengi rin pong Knights of Columbus. At siyempre po rin may mag-sponsor, baka taputin ang panggastos kaniting simbang bengi, dahil na po mas merang uling gastos tamo, dati ta naman sasaling alcohol. Hindi po kaya biniking i-budgeting alcohol. So thank you very much po. Siyempre po yung presensya yo, may karagdag, yung pamamaking oras yo, yung presensya kayo, maka-inspire yo, king balang metong. Nung mga naning Ginoo, may bait siya para kaya katamo, sana malinoy kaya katamo yan, itamo rin, may bait tamo para king balang metong, suyo king balang metong. Ing Ginoo mantabaya ke kayo, at kekanti ido ko yarabutok yo para king masusing bendisyon. Inyon, di natangya kaya kami anting metong nga tao, ing anak na ning Diyos, simbulat na yung dalandom na niting yato. At kitman iting banalabengi king kayang ligaya. Ing Diyos, ing alanganggang kayapan, isang bulat na naman sana, ing dalandom ning pamikasala. At pasalan no ring puso tamo, king kayang kabanalan. Amen. Ing Diyos, sinubod no ring kayang anghel, karing pastul, banibanduing maulanang tula, ning pangabait, ning talapagligtas. Katmano ko sana king tula at gawan talabandu ning kayang mayap abalita. Amen. Inyang ingamano may katawan niyang tao, ing yato misuglong yabanwa. Ipagkalub na sana kaya kayo ing kayang kapayapan at kayapan apirabluban. Ating pamakikadaguran karing sablang manok nangan karing banwa. Amen. Bendisyon na kayo nga ng Diyos, amay ipain tuto. Ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan, umitanang mamidbit kapayapan, king biyatamo. Salamat, King Diyos. Merry Christmas, pasibay po kay kaingan at dakala salamat.
exaltation. Sing, all you citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ alone. Ye, Lord, we greet Thee for this happy morning. Jesus, to Thee be all glory given. Lord of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let us adore Him, Christ the Lord. Kalugrang kong kapatad at kalupang bininyagan, kilob da rin nga pa to Dominguna ning Adbiento, at yung katamong Siyam Aldo, rin katamong Simbambengi o Misa de Gallo, katamong Pisyag, yung katamong Kasalpantayanan, Panalangin, ampong kapasalamatan king Diyos. At ngayon birastana king katamong Pigsadyan a panahon, yung panahuna, yung Pasko. At katanda kayo ngayon, pigunaman tayo, iting panahon at nanong panagkat na kekatamo. Muna iting panahon, nagyaga na katamong manatili, king katamong pamipasyag, king katamong kasalpantayanan. King kapaniwalan tamo, na yung bait ng anak, Birhen Maria, yung ginutay sa Kristo, ya intalapagligtas ning mabilog ayato. Kapamilatan ng Jesus, ing Diyos, may kisaw siya kekatamo, libanin kekatambye, niya kapilan man, eta na magdili-dili, kaya be tayo. O yan yung kekatamong mumunang, dapat papanatilyan at sasalpantayanan at papasyag. Kadwa, ing manatili tamo king pamanalangin. Banadwan king Diyos, so panakatasan ng manatiling tapat king anak ng Yesus. Kabang panahin tayong pasibayo, king kayang pamagbalik, bang kanita yung inumpisa ng pamagligtas ng Diyos, king pangabait na at pamagkatawa ng taong Jesus, ita mo naman, kaya katamong pagsadyan, yung tauli ng panyatang. Naputan datang yung pasibayo, idaki na kay katamo yung kayang kadyosan, lubusan ng pagkalub kay katamo, ing biye alanganga. Nya panatili tang manalangin, gawa na katasang karapat dapat, tanggap king biye alanganga. At katlo, iting panahon, agkata na katamo naman manatiling pasalamat. Pasalamat king Diyos. Uling ining kay katamong Diyos, kapilan man e nakatamo pikarine. Kapilan man e nakatapa yung gulutan. Kapilan man e nakatapa buren, king kay katamong kabilyan. Lalong-lalo na ngayon kapanahunan na tiyutam king maragula pa mangailangan, king kayang sao. Manatili tamang pasalamat. At malyarit ang gawan nini nung apusan tayong Birhen Maria. Balikdan tamo at kilalanan ing kayang papakit, aganaka, ing sintingan na ning biye, at ing makapagmula lang lugod, apapakit na king kakatang pamibiye-biye. O iti ing kakatang isundong pasalamatan. Inyasat, puriyan tayong Ginoong Jesus kaniting Pasko. Sambantaya ing Ginoong Jesus kaniting Pasko. At magsayata mo king Ginoong kakatang talapangabos kaniting Pasko. At tanggapan niyo ang bendisyonan ni Diyos. Ngigpa, ang po'y anak, ang po'y Espiritu Santo. Mangat mula sana king lugod at kabanalan ng kakatamon talapangabos, ding pusuyo, ang po'y kayong pibali-bali. Merry Christmas po kayo ngayon.